Egal wie hoch der Berg, egal wie stark der Feind, ich weiß. Bonsoir. Hallo. C'est un privilège pour nous de venir partager la parole de Dieu avec toi ce soir. Es ist ein Privileg für uns, hier zu sein und das Wort Gottes mit dir zu teilen heute Abend. Alléluia. Halleluja. Nous allons prier Wir werden beten, pour dire merci au Seigneur pour cette soirée. den Herrn für diesen Abend zu danken. Merci au Seigneur de ce que tu es là. Den Herrn für deine Anwesenheit zu danken. La Bible dit, Die Bibel sagt, là où 2 ou 3 sont réunis à mon nom, je suis au milieu d'eux. da wo 2 oder 3 in meinem Namen versammelt sind, ich bin in deren Mitte. Donc nous allons prier Also werden wir beten, pour dire merci au Seigneur pour sa présence. den Herrn für seine Gegenwart zu danken. Et prier qu'il nous conduise ce soir. Beten, dass uns heute Abend leitet. Éternel Dieu notre Père, Ewiger Vater, merci pour ta bonté. danke für deine Güte. Merci d'être avec nous. Danke, dass du mit uns bist. Merci d'être avec ceux qui nous écoutent. Danke, dass du mit denjenigen bist, die uns zuhören. Nous te supplions en cette soirée. Wir flehen dich an diesem Abend. Accorde-nous de pouvoir donner ton conseil. Hilf uns, deinen Rat weitergeben zu können. Viens nous conduire. Komm und leitet uns. Viens prendre contrôle de cette soirée. Komm und übernimm die Kontrolle über diesen Abend. Viens parler à nos cœurs. Komm und sprich zu unseren Herzen. Accorde-nous d'obéir à ta parole. Gib uns dein Wort zu gehorchen. Que ta parole trouve dans nos cœurs un terrain fertile. Lass dein Wort in unseren Herzen fruchtbare Orte finden. Au nom de Jésus-Christ. Im Namen Jesus Christus. Amen. Amen. Aujourd'hui, nous allons lire un passage. Heute werden wir einen Bibelvers lesen. C'est dans Acte 26, Ist in Apostelgeschichte 26, du verset 19 au verset 21. von Vers 19 bis Vers 21. Je vais lire. Ich werde lesen. Acte 26, Apostelgeschichte 26, du verset 19 au verset 21. von Vers 19 bis Vers 21. En conséquence, roi Agrippa, je n'ai point résisté à la vision céleste. À ceux de Damas d'abord, puis à Jérusalem, dans toute la Judée et chez les païens. J'ai prêché la repentance et la conversion à Dieu avec la pratique d'œuvres dignes de la repentance. Voilà pourquoi les Juifs se sont saisis de moi dans le temple et ont tâché de me faire périr. Amen. Amen. Daher, König Agrippa, war ich dem himmlischen Gesicht nicht ungehorsam, sondern verkündigte zuerst denen in Damaskus und auch in Jerusalem und in der ganzen Landschaft von Judäa und den Nationen, Buße zu tun und sich Gott zu bekehren und der Buße würdige Werke zu vollbringen. Deshalb haben mich die Juden, als ich im Tempel war, ergriffen und versucht mich zu ermorden. Amen. Amen. Ici là, Paul était devant le roi Agrippa. Hier stand Paulus vor dem König Agrippa. Il était en train de comparaître. Er war so wie vor Gericht quasi. Et il donne le résumé de ce qu'il a prêché. Und hat die Zusammenfassung gemacht von dem, was gepredigt hatte. Et il donne le résumé de ce qu'il a prêché dans tous les endroits où il est passé. Und gab die Zusammenfassung von dem, was gepredigt hat, überall, wo hin war. Il donne le contenu de son message. Gibt den Inhalt seiner Botschaft. Il dit que partout où il est passé, Sagt, dass überall, wo hingegangen war, tu peux regarder avec moi, du kannst mit mir gucken, le verset 20, Vers 20, il dit, il a prêché la repentance. und sagt, er hat das Buße tun verkündet. La conversion à Dieu, Also die Bekehrung zu Gott, avec la pratique digne de la repentance. mit Werken, die zur Bekehrung würdig sind. C'est ce que Paul dit à Agrippa. Das ist das, was Paulus Agrippa erzählte. Il dit que partout où il est parti,
Er sagte, überall, wo er hin war, il a prêché la repentance. er hat Bekehrung gepredigt. Il a prêché la conversion à Dieu. Er hat die Bekehrung zu Gott gepredigt. Et il a prêché le fait de produire les actes dignes de la repentance. Und er hat darüber gepredigt, die Tatsache, dass man nach der Bekehrung Werke tut, die der Bekehrung würdig sind. Ça, c'est le résumé qu'il fait à Agrippa. Das ist die Zusammenfassung, die Agrippa macht. Ça, c'était le contenu de son message. Das war der Inhalt seiner Botschaft. Dans tous les endroits où il parle. Überall, an den allen Orten, wo er hin war. Aujourd'hui en Allemagne, Heute in Deutschland, c'est encore ce qui est son message. das ist genau das Gleiche, das ist genau die gleiche Botschaft. En Afrique, In Afrika, c'est son message. es ist immer noch seine Botschaft. En Asie, In Asien, c'est son message. es ist immer noch seine Botschaft. Le message est actuel. Die Botschaft ist aktuell. La repentance, Das Buße tun, la conversion à Dieu die Bekehrung zu Gott et le fait de produire des actes qui montrent que nous avons cru. und der Fakt, dass man würdige Werke, die der Bekehrung würdig sind. Et il dit que c'est partout où il allait, Er sagt, überall, wo er hinging, parmi les religieux, zwischen die religiösen parmi Personen, ceux qui allaient à l'église, zwischen denen, die zur Kirche gingen, parmi ceux qui n'allaient pas à l'église. zwischen denen, die doch kein Kirchengänger Et waren. c'était ça le contenu de son message. Und das war der Inhalt seiner Botschaft. Et c'est aussi le contenu de son message encore aujourd'hui. Das ist immer noch der Inhalt seiner Botschaft heutzutage. Nous allons lire maintenant Acte 20, Wir werden jetzt Apostelgeschichte 20 lesen, du verset 20 au verset 21. von Vers 20 bis 21. Toujours parlant de son message. Immer noch über den Inhalt seiner Botschaft. Qu'est-ce que Paul disait de son message? Was sagte Paulus über seine Botschaft? Il dit, vous savez que je n'ai rien caché de ce qui était utile et que je n'ai pas craint de vous prêcher et de vous enseigner publiquement et dans les maisons, annonçant aux Juifs et aux Grecs la repentance envers Dieu et la foi en notre Seigneur Jésus-Christ. Wie ich nichts zurückgehalten habe von dem, was nützlich ist, dass ich es euch nicht verkündigt und euch gelehrt hätte, öffentlich und in den Häusern, in denen ich sowohl Juden als auch Griechen die Buße zu Gott und den Glauben an unseren Herrn Jesus Christus bezeugte. Amen. Qu'est-ce qui revient encore dans ce passage? Was kommt wieder in diesem Bibelteil? Paul parle encore de la repentance. Paulus spricht nochmal über das Buße tun. Il dit que quand il est allé aux Juifs, il a prêché la repentance. Er sagte, als sie zu den Juden gingen, hat er über das Buße tun gepredigt. Quand il est allé chez les Grecs, il a prêché la repentance Als er zu den Griechen ging, hat er auch noch über das Buße tun gepredigt et la foi au Seigneur Jésus. und den Glauben an den Herrn Jesus Christus. Ça, c'est comme ça que Paul répond à ceux qui lui posaient la question, le contenu. C'est ce qu'il disait concernant le contenu de son message. Das ist das, was Paulus über den Inhalt seiner Botschaft derjenige sagte, die ihn die Fragen stellten. La repentance Das Buße tun et la foi au Seigneur Jésus. und den Glauben an den Herrn Jesus Christus. Maintenant, nous pouvons rentrer plus tôt, c'est-à-dire avec Pierre, Jetzt können wir ein paar Schritte zurückgehen mit Petrus. dans Acte 2 au verset 38. In Apostel 2, Vers 38. Comment des personnes ont répondu au message de Pierre. Wie Menschen die Botschaft Petrus angenommen haben. Ce sont des gens qui avaient suivi le message de l'évangile. Das waren Menschen, die die Botschaft des Evangeliums angehört hatten. Aujourd'hui, tu suis la parole de Dieu. Heute hörst du das Wort Gottes zu. À l'église, tu suis la parole de Dieu. In der Kirche hörst du das Wort Gottes zu. Sur Internet, tu suis la parole de Dieu. Online hörst du das Wort Gottes zu. Sur les médias, tu suis la parole de Dieu. In den Medien hörst du auch über das Wort Gottes zu.
Au travers des personnes, tu suis la parole de Dieu. Durch Menschen hörst du auch über das Wort Gottes zu. Comment est-ce que des gens avaient répondu au message qu'ils avaient suivi de Pierre? Wie haben Menschen geantwortet zu den Botschaften, die von Petrus gehört hatten? Nous allons lire dans Acte 2 au verset 38. Wir werden in Apostelgeschichte 2, Vers 38 Nous lesen. pouvons commencer au verset 37, 37 et le 38. Wir können den 37 und 38 lesen. Après avoir entendu ce discours, ils eurent le cœur vivement touché et ils dirent à Pierre et aux apôtres, « Hommes frères, que ferons-nous » Pierre leur dit, « Repentez-vous et que chacun de vous soit baptisé au nom de Jésus-Christ pour le pardon de vos péchés et vous recevrez le don du Saint-Esprit. » Als sie aber das hörten, drang es ihnen durchs Herz und sie sprachen zu Petrus und den übrigen Aposteln: Was sollen wir tun, Brüder? Petrus aber spricht zu ihnen: Tut Buße, und jede von euch werde getauft auf den Namen Jesu Christi zur Vergebung eurer Sünden, und ihr werdet die Gabe des Heiligen Geistes empfangen. Amen. Amen. Qu'est-ce que Pierre leur dit? Was sagt Petrus zu denen? Après qu'ils aient reçu la parole de Dieu, Nachdem sie das Wort Gottes empfangen hatten. Pierre leur demande de se repentir et de se faire baptiser. Petrus verlangt von ihnen, Buße zu tun und sich taufen zu lassen. Et après, Und danach il y a ce que Dieu va faire. ist das, was Gott, kommt noch das, was Gott tun sollte. Oui, le Seigneur leur demande de faire, Pierre leur demande de faire quelque chose. Ja, Petrus verlangt von denen, etwas zu tun. Et il y a la réponse de Dieu. Und es gibt dann die Antwort Gottes Il drüber. leur demande de se repentir et de se faire baptiser Er verlangt von denen, dass sie Buße tun sollten und dass sie sich taufen lassen sollten. pour le pardon de leurs péchés. Für die Vergebung ihrer Sünden. On se repent Man tut pour Buße le pardon de ses péchés. für die Vergebung seiner Sünden. On se repent Man tut Buße pour le pardon de ses péchés. für die Vergebung seiner Sünden. On se baptise Man lässt sich taufen, pour montrer ce qui s'est passé entre moi et Dieu. um das zu offenbaren, was zwischen ich und Gott geschehen ist. Pour confesser sa foi au Seigneur Jésus-Christ. Um seinen Glauben an den Herrn Jesus Christus zu verkünden. Et Dieu met son cachet Und Gott legt seinen Stempel, en donnant le Saint-Esprit. indem er den Heiligen Geist runterkommen lässt. Ça, c'est comme ça que Pierre a répondu à ceux-là qui voulaient savoir qu'est-ce qu'ils doivent faire pour avancer. Das ist genau diese Antwort, die Petrus denen gab, die danach fragten, was sie tun sollten, um voranzukommen. Oui, qu'est-ce qu'il faut faire pour avancer dans la marche avec Dieu? Qu'est-ce qu'il faut faire quand on a reçu la parole de Dieu? Ja, was muss man machen, um im Wandel mit Gott weiterzukommen? Was muss man machen, nachdem man das Wort Gottes empfangen hat? Qu'est-ce qu'il faut faire? Was muss man tun? Qu'est-ce qu'il faut faire? Was muss man tun? Il faut se repentir. Man muss Buße tun. Plusieurs veulent venir au Seigneur et ne veulent pas se repentir. Viele wollen zum Herrn kommen, wollen aber nicht Buße tun. Pierre leur avait dit, Petrus hatte zu denen gesagt, repentez-vous, tu Buße, repentez-vous. tu Buße. Et très tôt encore, même quand Jean-Baptiste parlait, Und noch früher, wo Johannes der Täufer gesprochen hatte, quand plusieurs étaient venus à lui, als viele zu ihm kamen, il leur a dit, sagte zu denen, produisez le fruit digne de la repentance. trägt Früchte, die das Buße tun würdig sind. Il y avait la repentance Es gab das Buße tun et il y avait le fruit de la repentance. und es gab das Früchte, die das Buße tun würdig waren. Ça, c'est le résumé. Nous avons vu le résumé de ce que Paul a prêché. Wir haben die Zusammenfassung von dem Predigt Paulus gehört Nous avons vu ce que Pierre a prêché. und wir haben das auch gesehen, was Petrus gepredigt hatte. Nous avons aussi énoncé ce que Jean-Baptiste prêchait. Und wir haben etwas erwähnt, was Johannes der Täufer gepredigt hatte. Maintenant, Und nun, nous voulons voir l'exemple d'un peuple qui s'était converti à Dieu. wir wollen das Beispiel jetzt sehen von einem Volk, das sich Gott bekehrt hatte. Nous sommes en train de rassembler ces passages pour que tu ne sois pas confus. Wir sind dabei, diese Bibelverse zusammenzustellen, damit du nicht durcheinander kommst. Quand les gens venaient au Seigneur, comment est-ce que les gens connaissaient le Seigneur? Comment est-ce que les gens entraient
dans la connaissance du Seigneur dans la Bible? Also die Frage wird geklärt, wie die Menschen zur Kenntnis Gottes kamen, wie die Menschen zu Gott kamen in der Bibel. Oui, comment est-ce que les gens faisaient pour connaître Dieu? Ja, was haben die Menschen getan, um Gott kennenzulernen? Nous avons vu ce que Paul disait. Wir haben gesehen, was Paulus Nous sagte. avons vu ce que Pierre a dit. Wir haben gesehen, was Petrus gesagt hat. Maintenant, regardons comment les Thessaloniciens ont fait. Jetzt schauen wir uns das genau an, was die Thessalonicher getan haben. Nous allons lire dans 1 Thessaloniciens 1, Wir werden in 1. Thessaloniker 1 lesen, du verset 8 au verset 10. von Vers 8 bis Vers 10. 1 Thessaloniciens, 1. Thessaloniker, chapitre 1, Kapitel 1, du verset 8 au verset 10. von Vers 8 bis Vers 10. Je vais lire. Ich werde lesen. Non seulement, en effet, la parole du Seigneur a retenti de chez vous, dans la Macédoine et dans l'Achaïe, mais votre foi en Dieu s'est fait connaître en tout lieu, de telle manière que nous n'avons pas besoin d'en parler. Car on raconte à notre sujet quel accès nous avons eu auprès de vous et comment vous vous êtes convertis à Dieu en abandonnant les idoles pour servir le Dieu vivant et vrai et pour attendre des cieux son Fils qu'il a ressuscité des morts, Jésus, qui nous délivre de la colère à venir. Denn von euch ist das Wort des Herrn erschollen, nicht allein in Mazedonien und in Achaia, sondern an jedem Ort ist euer Glaube an Gott ausgebreitet worden, sodass wir nicht nötig haben, etwas zu sagen. Denn sie selbst berichten von uns, welchen Eingang wir bei euch hatten und wie ihr euch von den Götzenbildern zu Gott bekehrt habt, um den lebendigen und wahren Gott zu dienen und seinen Sohn aus dem Himmel zu erwarten, den er aus den Toten erweckt hat, Jesus, der uns errettet von dem kommenden Zorn. Amen. Amen. Qu'est-ce que nous apprenons ici des Thessaloniciens? Was lernen wir hier von den Thessalonikern? C'est que quand ils ont cru au Seigneur, Ist das, als sie sich den Herrn bekehrt hatten, ils ont abandonné les idoles die haben die Götzen verlassen, pour servir le Dieu vivant et vrai. um den wahren und lebendigen Gott dienen zu können. Oui, les Thessaloniciens n'ont pas seulement cru, Ja, die Thessalonicher, die haben nicht nur geglaubt, mais ils se sont séparés des idoles. aber die haben sich von den Götzen getrennt. Oui, ils se sont séparés de leurs péchés. Die haben sich von ihren Sünden getrennt. Quand tu viens au Seigneur Jésus, Wenn du zum Herrn Jesus Christus, wenn du zum Herrn Jesus Christus kommst, tu dois faire comme les Thessaloniciens. du musst genauso wie die Thessaloniker handeln. Ils ont abandonné le péché. Die haben die Sünde verlassen. Ils ont abandonné les idoles. Die haben die Götzen verlassen. Ils ont abandonné l'immoralité. Die haben den Unzug verlassen. Ils ont abandonné l'adoration des statues. Die haben auch die Anbetung von Statuen auch verlassen. Ils ont abandonné tout cela. Die haben das Ganze verlassen. Ils ont abandonné les mauvaises compagnies. Die haben schlechte Freundschaften auch verlassen. Mais ils ne sont pas restés comme ça. Aber die sind auch nicht so geblieben. Ils ont continué. Die haben weitergemacht. C'était pourquoi? Es war warum? C'était pour servir le Seigneur, Das war um den Herrn zu dienen. pour servir le Dieu vivant Das war um dem lebendigen Gottes zu dienen. et pour s'attendre à lui. Und auf ihn zu warten. Donc les Thessaloniciens s'étaient repentis et ils s'étaient convertis. Also die Thessalonicher hatten Bußen getan und es hatte sich zu Gott bekehrt. Oui, la repentance, c'est se détourner du péché. Ja, das Buße tun ist sich von der Sünde abzuwenden. Oui, ils avaient mis les idoles de côté. Ja, die hatten die Götzen beiseite gelassen. Et la Bible dit quelque chose. Und die Bibel sagt etwas. Et ils se sont convertis. Und die haben sich bekehrt. Ils se sont tournés. La conversion, c'est se tourner vers autre chose.
Die Bekehrung ist, sich zu etwas anderes zu wenden. Oui, ils se sont repentis, Ja, die haben Buße getan, mais ils ont continué aber die haben weitergemacht par la conversion. mit der Bekehrung. Et qu'est-ce que la Bible dit? Und was sagt die Bibel? Dans leur conversion, In deren Bekehrung, ils ont servi Dieu. die haben Gott gedient. Ils ont servi Dieu. Die haben Gott gedient. Ils ont vécu pour Dieu. Die haben für Gott gelebt. Aujourd'hui, plusieurs personnes se répandent. Heute, viele Menschen tun Buße. Plusieurs personnes font une prière de repentance. Viele Menschen machen eine Gebet der Bekehrung. Mais la prière de repentance, ce n'est qu'un début. Aber das Gebet der Bekehrung ist erst der Anfang. Les Thessaloniciens, Die Thessalonicher, ils s'étaient repentis. die haben Buße getan. Ils ont abandonné leurs idoles. Die haben die Götzen verlassen. Et qu'est-ce qui s'est passé? Und was geschah? Ils ont commencé à vivre pour Dieu. Und sie haben angefangen, für Gott zu leben. Ils ont commencé à servir Dieu. Sie haben angefangen, Gott zu dienen. Ils ont commencé à s'attendre à Dieu. Sie haben angefangen, sich Gott gegenüber Gott zu erwarten. Mais c'est contraire de venir au Seigneur. Ja, es ist irgendwie widersprüchlich, zum Herrn zu kommen. De venir au Seigneur, de dire j'ai cru au Seigneur Jésus-Christ. Zum Herrn zu kommen und sagen, ich habe an den Herrn Jesus Christus geglaubt, Et de ne pas servir le Seigneur. aber den Herrn nicht zu dienen. De dire je suis venu au Seigneur Jésus-Christ. Und zu sagen, ich bin zum Herrn Jesus Christus gekommen Et de ne pas vivre pour lui. und nicht für ihn zu leben. De ne pas s'attendre à lui. Und dich an ihm nicht, also dass du keine Erwartung ihm gegenüber zu haben. Qu'est-ce que le Seigneur attend des croyants? Was erwartet das Herr von den Gläubigen? Oui, qu'est-ce que ça veut dire de connaître le Seigneur Jésus-Christ? Ja, was bedeutet es, Jesus Christus zu kennen? Et de se repentir Es bedeutet, Buße zu tun et de se convertir. und sich zu bekehren. C'est de se convertir. Es ist sich zu bekehren. Oui, de vivre pour le Seigneur Jésus-Christ. Ja, für den Herrn Jesus Christus zu leben. Oui, de s'attendre à Jésus. Ja, sich Jesus gegenüber, Jesus erwartet, also Erwartungen Jesus gegenüber zu haben. De servir le Seigneur. Den Herrn zu dienen. Donc plusieurs viennent au Seigneur mais ne sont pas convertis. Also viele kommen zum Herrn, sind aber nicht bekehrt. Oui, tu es dans la maison de Dieu mais tu n'es pas converti. Ja, du bist im Haus Gottes, aber du bist nicht bekehrt. Oui, tu t'es repenti. Ja, du hast Buße getan. Tu as abandonné le péché. Du hast die Sünde verlassen, Mais tout s'est arrêté là. aber alles hat da aufgehört. Oui, tu n'es pas converti. Nein, du bist nicht bekehrt. Les Thessaloniciens, Die Thessaloniker, après la repentance, nach dem Bußentun, ils se sont convertis. die haben sich bekehrt. Ils se sont convertis. Die haben sich bekehrt. Je ne sais pas à quel niveau tu te trouves. Ich weiß nicht, wo du dich befindest. Tu es encore en train de tu es encore en train de lutter dans le fait de vouloir te détourner du péché. Du bist dabei zu kämpfen, dich von der Sünde abzuwenden. Alors là, tu as encore un problème avec la repentance. Da hast du noch Schwierigkeiten mit dem Buße tun. Mais si tu t'es repenti Aber falls du Buße getan hast et que tu continues à vivre pour toi, und du lebst weiter für dich, et tu t'es repenti falls du Buße getan hast et que tu n'as pas d'ambition pour Dieu, und du hast keine Ambitionen für Gott, alors tu n'es pas converti. somit bist du nicht bekehrt. Oui, tu n'es- Mein lieber Freund, Es-tu converti? bist du bekehrt? Est-ce que tu t'es repenti? Hast du Buße getan? Si on veut commencer par là, est-ce que tu t'es repenti? Hast du Buße getan, wenn wir da anfangen sollten? La repentance, Das Buße tun c'est se détourner de ses idoles. ist, sich von seinen Götzen abzuwenden, C'est se détourner de ses péchés. ist, sich von seiner Sünde abzuwenden. Tu as cru au Seigneur Jésus-Christ. Du hast den Herrn Jesus Christus, an den Herrn Jesus Christus geglaubt. De quel péché est-ce que tu t'es détourné? Von welcher Sünde hast du dich abgewendet? Si vous vous rappelez de ce que Pierre disait, Wenn ihr euch daran erinnert, was Petrus sagte, il disait repentez-vous sagte, tu Buße et vous recevrez le pardon de vos péchés. und dann werdet ihr die Vergebung eurer Sünde empfangen. Nous voulons le pardon de nos péchés sans nous repentir. Wir wollen die Vergebung unserer Sünde, ohne Buße tun zu wollen. C'est contraire à la Bible. Das ist widersprüchlich zu der Bibel. Les Thessaloniciens s'étaient repentis,
Die Thessaloniker hatten Buße getan. Ils s'étaient détournés de leurs péchés. Die hatten sich von ihrer Sünde Ils abgewendet. s'étaient détournés de leurs idoles. Die hatten sich von ihren Götzen abgewendet. Et ils avaient commencé à vivre pour Dieu. Und sie hatten angefangen, für Gott zu leben. C'est une tragédie d'avoir cru. Es ist eine Tragödie, zum Glauben gefunden zu haben, De s'être détourné de ses péchés sich von seiner Sünde abgewendet zu haben et de ne pas vivre pour Dieu. und nicht für Gott zu leben. Je voudrais que tu repartes et que tu relises ce passage de Thessaloniciens. Ich möchte, dass du hingehst, dass du nochmal diese Bibelvers von Thessaloniker liest, für dich selbst. Ils se sont convertis. Die haben sich bekehrt. Ils se sont convertis. Die haben sich bekehrt. Oui, tu abandonnes les péchés pour faire quelque chose. Ja, du verlässt die Sünde, um etwas anderes zu tun. Quand tu laves un verre, Wenn du ein Glas reinigst, c'est pour l'utiliser. es ist, um dieses Glas zu benutzen. Tu ne laves pas un verre pour le garder dans la moire. Du reinigst ein Glas nicht einfach in den Schrank aufzubewahren. Et tu convertis. Bist du bekehrt. Tu abandonnes le péché Du verlässt die Sünde, pour vivre pour le Seigneur Jésus. um für den Herrn Jesus Christus zu leben. Pour servir le Seigneur Jésus. Um den Herrn Jesus zu dienen. Pour s'attendre à lui. Um Erwartungen ihm gegenüber zu haben. Parce que Jésus revient. Weil Jesus, er kommt zurück. Parce que Jésus revient. Jesus kommt zurück. Est-ce que tu seras prêt? Willst du bereit sein? Est-ce que tu seras prêt? Willst du bereit sein? Ma prière ce soir. Mein Gebet heute Abend. Ma prière ce soir. Mein Gebet heute Abend. C'est que tu cesses d'avancer tout oisivement dans la maison de Dieu. Ist, dass du einfach ziellos im Haus Gottes weitergehst. Que tu cesses de vivre pour toi. Dass du aufhörst, für dich zu leben. Et que tu saches. Und dass du weißt. Et que tu saches. Und dass du weißt. Que le fait que tu sois venu au Seigneur Jésus-Christ. Dass der Fakt, dass du zum Herrn Jesus Christus gekommen bist. C'était pour vivre pour lui. War, um für ihn zu leben. C'était pour le servir. Das war, um ihn zu dienen. C'était pour prendre sa mission. Das war, um seine Mission zu nehmen. C'était pour s'attendre à lui. Das war, um Erwartungen ihm gegenüber zu haben. Donc, regarde à quel niveau tu te trouves. Also schau, an welcher Stelle du dich befindest. Regarde à chaque niveau, regarde. Est-ce que c'est au niveau de la repentance? Schau, wo befindest du dich? So, ist es an der Stelle der Buße tun? Est-ce que c'est au niveau de la conversion? Oder ist es an der Stelle der Bekehrung? La semaine prochaine, Nächste Woche, nous voulons expliquer ce qu'implique la repentance. wir wollen das erläutern, was das Buße tun mit sich einbringt. Oui, qu'est-ce que ça veut dire, se repentir? Ja, was bedeutet Buße tun? C'est ce que nous voulons voir la semaine prochaine. Das wollen wir nächste Woche sehen. Nous allons prier. Wir werden beten. Et nous allons prier que le Seigneur te parle. Und wir werden beten, dass der Herr zu dir spricht. Et que là, au niveau où tu te trouves, soit au niveau de la repentance, que ce soit au niveau de la conversion, que tu puisses changer. Und dass an der Stelle, wo du dich befindest, sei es an der Stelle des Buße tun oder an der Stelle der Bekehrung, dass du dich ändern kannst. Et que tu ne sois pas confus, si oui ou non, tu plais à Dieu ou si tu ne plais pas à Dieu. Und dass du nicht durcheinander bist, ob du Gott gefällst oder nicht. Nous allons prier. Wir werden beten. Éternel Dieu, notre Père, Oh Gott, unsere Vater, je te remets tout ce qui nous est. ich lege dir in den Händen alle, die uns zuhören. Et que tu accordes à tous ceux qui ne se sont pas repentis de se repentir. Und dass du all diejenigen gibst, die noch nicht Buße getan haben, Buße zu tun. Et à tous ceux et que tu accordes à tous ceux qui ne se sont pas convertis de se convertir. Und dass du all diejenigen gibst, die sich noch nicht bekehrt haben, sich zu bekehren. Ramène-nous la semaine prochaine. Bring uns nochmal nächste Woche hierher, Que ton nom soit béni. dass sein Name gesegnet wird. Au nom de Jésus-Christ. Im Namen Jesus Christus. Amen. Amen.
Nous te souhaitons une bonne soirée Wir wünschen dir einen wunderschönen Abend et que le Seigneur t'accompagne durant toute la semaine. und möge dir der Herr die ganze Woche begleiten. Mercredi prochain, Nächste Woche Mittwoch, à la même heure, gleiche Uhrzeit. le Seigneur nous ramène ensemble. Der Herr bringt uns wieder zusammen. Sois béni. Sei gesegnet. Guten Abend.